Inilah anyaman tikar, ada yang melintang, ada yang menegak. Otomatik di dalam aplikasi Anda adanya WhatsApp, WhatsApp, adanya Telegram, Telegram, adanya Instagram, Instagram, adanya Facebook, Line, YouTube, adanya TikTok, WeChat, ada Viber, ada macam-macam. semuanya serba ada ya. Tetapi benarkah fitnah boleh lahir daripada benda sekecil ini? Boleh lahir Benar mana? banget. Boleh. Dan memang fitnah paling besar sekarang lahir di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Dan saya harap semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan dalam keadaan bahagia. Dan bagi yang sedang sakit ataupun yang sedang banyak masalah, saya doakan semoga sakitnya cepat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga teman-teman semua dalam keadaan normal kembali, dalam keadaan sehat kembali. Dan bagi teman-teman yang masalahnya banyak, semoga Allah segera berikan solusi yang terbaik bagi teman-teman semua sehingga teman-teman semua bisa bisa bahagia lagi, bisa tersenyum lagi sebagaimana biasanya ya teman-teman. Dan tak lupa pula dengan menyebut Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, kita haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan semoga kita bisa berkumpul dan bisa berjumpa kelak di akhirat Allah Subhanahu wa taala, di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan ngaji bareng kepada Ustadz yang ada di thumbnail, yaitu Ustadz Auni Muhammad. Di sini videonya sudah saya persiapkan, tinggal kita nikmati bersama dengan khusyuk wal khudu'. Sebagaimana biasanya ya teman-teman, bagi teman-teman yang mau ngaji bareng dengan saya, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Ilmu akhir zaman juga dikenali sebagai Islamic Eschatology, yaitu ilmu eskatologi Islam yang membicarakan perihal ilmu-ilmu yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa besar, peristiwa-peristiwa semasa yang berkaitan dan bersangkutan dengan peristiwa-peristiwa yang dikatakan sebagai akhir zaman. Jadi sebagai muqaddimah dan permulaan pada malam ini, saya nak bawa kembali satu kisah yang pernah berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang keimanan ikhwan baginda kepada para sahabat. Jadi pada suatu hari Rasulullah berkumpul dengan para sahabat baginda, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan kalam baginda, atau dengan bahasa yang mudah memulakan bicara dengan satu persoalan ataupun satu pertanyaan. Jadi Rasulullah ni dia tanya para sahabat apa soalan tersebut, apa pertanyaan tersebut, siapakah yang paling ajaib dia punya keimanan? Siapa yang mempunyai iman yang paling ajaib? Jadi itu soalan dan pertanyaan daripada Rasulullah kepada para sahabat. Jadi ada di antara sahabat yang bangun menjawab di hadapan Rasulullah, yang paling ajaib iman dia ialah para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyangkal Nabi menafikan jawapan daripada sahabat tersebut yang mengatakan yang mempunyai iman yang paling ajaib ialah para malaikat. Sebab Nabi kata mana mungkin para malaikat tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan mereka itu hampir dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak mungkin para malaikat, sebab malaikat ni dah memang dekat dengan Allah, malaikat ni dah memang hampir dengan Allah. Jadi bangun sahabat yang lain mengatakan bahawa yang mempunyai iman yang paling ajaib ialah para nabi dan para rasul. Jadi jawapan kedua yang diberikan oleh sahabat ini juga disangkal dan dinafikan oleh
Rasulullah sallallahu Allahumma alaihi shalli. wasallam. Mana mungkin para nabi, mana mungkin para rasul tidak beriman kepada Allah, sedangkan wahyu-wahyu senantiasa turun kepada mereka. Ya Dengan betul. bahasa yang mudah, tak mungkin nabi-nabi ini tak mempunyai iman yang kuat. Dengan bahasa yang mudah, tak mungkin rasul-rasul ini tak ada iman yang kuat, sedangkan wahyu itu turun pada mereka. Betul betul. Jadi bangun pula sahabat yang ketiga memberikan jawapan. Sesungguhnya mungkin kamilah para sahabat kamu, wahai Rasulullah, yang mempunyai iman yang paling ajaib. Yang ajaib, Jadi yang dah unik ya. jawapan pertama malaikat tu tak berapa betul, tak berapa kena. Dah jawapan yang kedua para nabi dan rasul pun tak berapa betul, tak berapa kena. Jadi ada di antara sahabat ni bagi jawapan mungkin kami. Mungkin Para kami. sahabat kamu, wahai Rasul. Pede ya. Jadi Rasulullah juga menafikan dan menyangkal jawapan yang ketiga. Terus siapa? Mana mungkin kamu semua tak akan beriman kepada aku, sedangkan aku ini berada di tengah-tengah kalian. Ya Mana betul. mungkin kamu tak kuat iman kamu, tak ajaib iman kamu, sedangkan aku duduk berada di tengah-tengah kamu. Dengan bahasa yang mudah yang Rasulullah nak bagi tahu, kamu ni hidup sezaman dengan aku dan semasa dengan aku. Kalau sahabat-sahabat Nabi itu dia boleh lihat, dia boleh tengok Rasulullah membesar, bermain bersama mereka. Dan usia remaja Rasulullah pun di hadapan mereka. Usia perkahwinan Rasulullah pun di hadapan mereka. Usia anak-anak Nabi pun di hadapan mereka. Mana mungkin mereka ni tak beriman beriman, kepada ya. Allah dan Rasulnya. Jadi bila ketiga-tiga jawapan tu yang kira mereka rasakan betul, benar dan tepat, semuanya dinafikan, semuanya disangkal oleh Rasulullah, maka sahabat-sahabat seolah-olah menyerah kalah. Sesungguhnya hanya Allah lah dan Rasulnya sahaja yang mengetahui hal keadaan tersebut. Allah. Jadi Rasulullah pun bagi tahu jawapan dekat para sahabat bahawa sesungguhnya yang paling ajaib iman dia ialah kamu akan melihat satu umat yang mana umat ini akan datang selepas daripada ketiadaanku. Dengan bahasa yang mudah, umat ini akan datang selepas wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu merujuk kepada umat-umat Islam, umat-umat Nabi Muhammad yang akan datang, iaitu di hujung akhir zaman. Bagaimana sifat yang Rasulullah gambarkan pada umat ini, iaitu mereka adalah umat yang suka membaca Al-Quran. Mereka ni rajin baca Al-Quran dan mereka memahami. Bukan sahaja memahami, malah mereka mengimani keseluruhan besar isi-isi dan kandungan Al-Quran. Itu sifat yang Rasulullah bagi tahu tentang umat yang spesial, umat yang istimewa. Mereka ni ada Quran di tangan mereka, mereka baca Quran, mereka fahami Al-Quran, mereka beriman dengan keseluruhan isi Al-Quran. Rasulullah menyambung sabda beliau, sesungguhnya berbahagialah mereka yang pernah berjumpa dan bertemu denganku dan kemudian beriman denganku. Rasulullah bagi satu clue, berbahagialah, happylah dia siapa-siapa yang berjumpa dan bertemu denganku dan kemudian beriman kepadaku. Yang ini isyarat Rasulullah merujuk kepada para sahabat baginda. Tetapi Rasulullah bagi lagi sabda dia, sesungguhnya 7 kali ganda berbahagia. 7 kali ganda daripada yang pertama, iaitu mereka yang tidak pernah berjumpa dan mereka yang tidak pernah bersua wajah denganku, tetapi mereka beriman kepadaku. Inilah yang dimaksudkan oleh Nabi tentang umat akhir zaman. Yang ajaib ya. Yang berada di penghujung akhir zaman sekarang, yang ditakdirkan Allah, kita tak pernah lagi akan dapat bersua, kita tak pernah lagi akan dapat melihat Rasulullah.
wajahnya, sifatnya, perkataannya, perbuatannya, tingkah lakunya, apatah lagi batang tubuh fizikal Nabi. Dan kita menerima ketentuan masa yang ditentukan kepada kita dengan penuh redha. Tetapi satu benda yang kita pegang, walaupun kita tak pernah jumpa Nabi, kita tak pernah tengok dan lihat Nabi, tetapi kita beriman kepada Allah dan kita beriman kepada utusan terakhir Nabi dan Rasulnya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ya, masuk akal ya. Dan Iman inilah ajaib yang dimaksudkan umat akhir oleh zaman. Nabi. Dan Nabi kata, aku merindukan umat ini yang Nabi istilahkan sebagai ikhwan dia, yaitu saudara-saudara dia. Bila Nabi habis sebut tu, Nabi tundukkan wajah dia, penuh kesayuan, penuh iba, tergambar dan terpancar pada wajah Nabi, pada wajah Rasulullah. Suasana di kalangan sahabat pun hening, iba diam seketika. Masing-masing pelbagai persoalan bermain di minda dan pemikiran masing-masing. Lebih-lebih lagi sahabat yang paling dekat dengan Nabi, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau tidak menyangka akan terkeluar lafaz kalimah dan perkataan demikian daripada mulut Rasulullah hari ini. Lalu dengan wajah yang hambar dan menghadiahkan sebuah ukiran senyuman pada Nabi. Lalu Abu Bakar pun bertanyakan soalan kepada Nabi, bukankah kami ini adalah ikhwan-ikhwan kamu? Maksud Abu Bakar, bukankah kami ini saudara-saudara kamu, wahai Rasulullah? Rasulullah menafikan. Rasulullah kata, kamu semua bukanlah saudara-saudara aku, tetapi kamu semua hari ini yang berada di hadapan aku adalah sahabat-sahabat ya. Tetapi ikhwan-ikhwanku adalah satu umat yang akan datang selepas daripada kewafatan dan kematian Rasulullah, yaitu mereka yang benar-benar beriman kepada Allah, benar-benar beriman kepada kenabian dan kerasulanku, walaupun mereka tak pernah bertemu dan berjumpa denganku. Malah mereka mencintai aku, dan kecintaan mereka adalah melebihi terhadap diri mereka sendiri. Kecintaan mereka melebihi kepada istri-istri mereka. Kecintaan mereka kadang-kadang melebihi anak-anak dan keturunan mereka. Semoga bisa seperti inilah itu. Inilah ya, gambaran yang diberikan dan dimaksudkan oleh Rasulullah tentang ikhwan akhir zaman. Kenapa mukaddimah saya mulakan dengan kisah ini? Sebab untuk memahami ilmu akhir zaman, atau saya sebutkan di awal tadi sebagai Islamic Eschatology, eskatologi Islam. Sebab dalam kita nak memahami peristiwa akhir zaman, kita harus mencari di mana punca dan sumber dia. Jadi untuk memahami yang akhir, kita harus bermula pada awal dia. Dan untuk memahami yang tersembunyi, yang gaib, kita juga harus memahami di mana permulaan zahir dia. Jadi secara jelas, apa yang berlaku di ruang lingkup akhir zaman, sebenarnya kita sedang digerakkan oleh satu organisasi yang rapi, satu organisasi yang cukup tersusun, yang hari-hari setiap saat, hari-hari setiap masa, hari-hari setiap detik dan waktu, mereka sentiasa menjalankan perancangan, mereka menjalankan program-program, mereka menjalankan uji kaji, semata-mata untuk menghancurkan dan melumpuhkan umat yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dipanggil secret society, pertubuhan-pertubuhan yang rahsia, yang agenda mereka ini diarahkan secara underground, di bawah tanah. Mereka berselindung di sebalik individu yang masyhur. Mereka berselindung di sebalik populariti artis dan sebagainya. Mereka berselindung di sebalik syarikat-syarikat yang besar. Mereka berselindung di sebalik
bangunan-bangunan yang megah dan sebagainya. Dan antara dua yang kita kenali hari ini yang paling famous ialah Freemason dan Illuminati. Jadi untuk memahami gerakan rahsia ini kita perlu memahami jalan cerita pada zahirnya. Sebab itulah dalam awal surah Al-Hadid, surah besi itu, Allah dah firmankan di dalam ayat yang ketiga, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, huwal awwalu wal akhiru, huwaz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah Allah yang maha awal, dialah Allah yang maha akhir, dialah Allah yang maha zahir, dialah Allah yang maha batin. Wa huwa bikulli syai'in alim, dan Allah mengetahui hakikat segala sesuatu. Jadi inilah kebenaran dia. Kalau kita nak dapatkan al-haq, kita kena berpaksikan kepada ayat ini. Sesungguhnya untuk memahami yang akhir, untuk memahami yang last, kita harus bermula pada awal dia. Dan untuk memahami yang gaib, untuk memahami yang tersembunyi, kita haruslah mengetahui yang zahir dan yang jelas. Baik. Sekarang lihat satu perkara. Dan untuk memahami apa yang dikatakan sebagai eskatologi, dia adalah bukan satu perkara yang mudah. Bukan tugas kita bila membaca ayat-ayat Al-Quran yang berhubung dengan peristiwa akhir zaman. Bukan tugas kita bila membaca hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan akhir zaman. Kita lebih bersikap skeptik, membuat andaian-andaian tertentu tanpa ilmu-ilmu yang terperinci, tanpa ilmu-ilmu yang sepatutnya kita pelajari. Dan inilah yang berlaku dalam dunia hari ini. Bila seseorang alim, bila seseorang ulama, bila seseorang ustaz kadang-kadang membacakan dalil-dalil dan hujah dari Quran, kadang-kadang membaca dalil dan hujah dari hadis, kadang-kadang membaca dalil dan hujah dari tabi'in dan sebahagian besar salaf-salaf terdahulu. Ada di antara mereka, bukan semua, tetapi yang membuat pengandaian-pengandaian tertentu berdasarkan akal semata-mata. Ada yang membuat andaian-andaian berasaskan pemikiran semata-mata. Bukan itu yang dikatakan sebagai eskatologi. Eskatologi adalah jelas. Yang paling awal yang harus kita pegang ialah kitabullah yang nama dia Al-Quran. Betul. Yang kedua ialah sunnah Rasulullah yang kita sebut sebagai Al-Hadis, yang terdiri daripada 3 cakupan. Sama ada perkataan Nabi, perbuatan Nabi, dan pengakuan ataupun kita sebut ikrar takririyah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baki lagi yang ketiga ialah ilmu-ilmu yang diambil daripada aslaf, iaitu ulama-ulama salaf yang terdahulu, dan diyakini keimanan mereka yang jitu, keilmuan mereka yang rasih kepada Allah, keilmuan mereka yang rasih kepada Nabi, keilmuan mereka yang rasih kepada agama ini. Jadi kalau ada sesetengah kumpulan yang hanya nak bergantung dengan 3 utama ini, tanpa mereka bergantung kepada apa yang dikatakan ilmu akhir zaman, itu terserah kepada mereka. Kami punya kumpulan, kami punya aliran, kami punya grup, kami hanya nak berpegang dengan 3 ini. Quran, sunnah dan perkataan salaf. Kita juga demikian. Kita tak menolak ketiga ini disebabkan ini adalah asas. Kita pun pakai Quran, kita pun pakai hadis, kita pun pakai kata-kata salaf. Tetapi kalau kita tidak mempelajari secara jelas dan terperinci tentang eskatologi, bagaimana kita nak mengandaikan sesuatu perkara yang disebutkan dalam hadis-hadis Nabi yang sukar difahami? Sebagai contoh saya datangkan beberapa hadis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya fitnah akan dipaparkan kepada kamu
seumpama ataupun seperti anyaman tikar. Ada yang menegak, ada yang melintang. Nak faham ke mana? Sesungguhnya fitnah akan didatangkan pada kamu. Fitnah akan datang pada kita seumpama seperti anyaman tikar. Semua orang kenal tikar. Sahabat pun tahu apa itu tikar pada zaman dia. Tapi fitnah tu bentuk ada yang melintang, ada yang menegak. Hari ini nak kata apa agak-agak? Quran ada cerita? Tak ada. Hadis Nabi dah sebut, faham ke tak? Tak faham. Kata-kata salah tentang benda ni tak ada. Sebab ini akan berlaku pada zaman kita. Ini akan berlaku pada zaman kita. Jadi apa yang dimaksudkan fitnah seperti anyaman tikar tadi? Agak-agak apa, Bang? Tahu apa? Agak-agak apa? Mat, agak-agak apa? Mat? Berat juga ya. Saya nak kata apa? Semuanya ada sekarang. Fitnah akan dipaparkan pada kamu seperti anyaman tikar. Ada yang melintang, ada yang menegak. Hari ini, inilah yang dinamakan application dalam telefon anda semua. Inilah anyaman tikar, ada yang melintang, ada yang menegak. Otomatik di dalam application anda adanya WhatsApp, adanya Telegram, adanya Instagram, adanya Facebook, Line, YouTube, adanya TikTok, WeChat, ada Viber, ada macam-macam. semuanya serba ada ya. Tetapi benarkah fitnah boleh lahir daripada benda sekecil ini? Boleh Benar lahir? banget. Boleh. Dan memang fitnah paling besar sekarang lahir di sini. Hari ini kita mengambil sumber entah dia betul atau tidak. Kita mengambil sumber entah dia tepat atau tidak. Kita mengambil sumber entah dia sahih atau tidak. Kadang-kadang datang satu benda, kita tak boleh pastikan dia lagi betul ke tidak, kita terus share. Kita terus kongsi dengan orang lain. Allah. Tiba-tiba dapat tahu benda tu cuma rekaan, benda tu cuma dibuat. Fitnah. Lebih jauh kalau benda tu jadi fitnah. Allah. Kita dah share beribu orang. Dan bila benda ni dalam bentuk WhatsApp, dia bukan setakat satu kampung, dia limited. Tak ada, dia satu dunia. Bayangkan setiap benda yang kita hantar tu tersilap, tersalah, jadi fitnah, satu dunia orang baca. Allah. Agak-agak bila Alhamdulillah masa ya. lagi kita nak berjumpa balik, nak minta maaf. Kita tak tahu benda ni dah sampai kat siapa. Berlaku ke tak ni? Berlaku banget. Benda ni berlaku. Dan inilah juga fitnah-fitnah lain. Facebook tu fitnah. Pernah dengar tentang Facebook? Saya ulang balik kalau tak faham. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah dari Ustadz Auni Muhammad yang dari awalnya itu pembahasannya cukup menarik ya teman-teman. Dan sampai akhir juga cukup menarik dan itu merupakan nutrisi bagi kita. Itu makanan hati untuk kita. Dan ini merupakan suatu hal yang mungkin kita itu tidak sadar ataupun sudah lupa bahwa kita itu merupakan umat akhir zaman, yang mana umat akhir zaman itu sudah dikatakan oleh Ustadz Auni Muhammad salah satu umat yang sangat dirindui oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Karena umat akhir zaman itu umat yang imannya sangat ajaib, teman-teman. Sebagaimana Ustadz katakan, umat akhir zaman itu imannya ajaib karena tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tidak pernah berada pada zaman sahabat Nabi, tidak pernah tidak pernah berkumpul ataupun berdiskusi dengan Rasulullah, tapi kita mempercayai, kita yakin bahwa apa yang diajarkan oleh Rasulullah, apa yang yang ada di dalam Al-Qur'an itu semua merupakan hal yang sangat benar adanya, dan itu merupakan hal yang kita yakini sampai saat ini. Dan ini adalah alasan mengapa kita termasuk orang yang imannya ajaib, teman-teman. Tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tidak pernah berjumpa dengan Allah, tapi kita tetap yakin seyakin-yakinnya. Dan semoga keyakinan ini ya teman-teman, kita tetap ada dalam diri kita sampai akhirnya kita meninggal dunia.
dengan harapan besar kita mampu mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira untuk program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Sampai jumpa di program ngaji bareng berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.